Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat kunngissap nuliatalu suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiuttagaanik arfininngormat nersornaasorneqarpoq. Tamanna peqatigiiffiup Nuummi qitiusumik allaffeqarfianeersut nuannaarutigeqaat. Sulisuulluni taavalu ukiumissamik sulisugut immaqaluunniit siulersuisugut taakkua assut nuannaarutigeqaat aamma uagut tulluusimaaruteqarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiit taakkununngalu ikorfartortaasut Demokraatit kiisalu Inuit Ataqatigiit aappaagumut aningaasanut inatsit Inatsisartuni ullumi akuersissutigaat. 2019-imut aningaasanut inatsimmi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ataatsimiittarfianni saqqummiummagu partiit amerlanerussuteqartut ilalerpaat. Aningaasanut inatsit 2019-imoortoq naammattusaarfiusariaqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa suliarpassuit aallarnisarneqarput aamma aaqqissuusseqqinnerit annertuut aalisarnerup tungaatigut ineqarnermut akileraartarnermut ilinniartitaanikkut aatsaat suliassat oqimaatsoq ornippagut, taamaattumik uani naammattusaarinertut piareersarnertullu ukioq 2019 taanna atortussaavarput aamma ukiut aggersut aningaasaqarnerput ingerlalluaannassappat naammattusaarfigingaatsiartariaqarparput. Partiit illuatungiliuttut Partii Naleraq kiisalu suleqatigiissitsisut aningaasanut inatsit aappaagumoortoq isumaqataaffiginngilaat. Inunnik isumaginninnermi sullissinerup annerusumik pitsanngorsaavigineqannginnera suleqatigiissitsisunit pakatsissutigineqarpoq. Partii Naleqqamiillu imatunngavilersuipput. Pilliutigineqarmata pissakinnerit taava illoqarfiit mikinerit nunarput tamaat neriartornissaanut oqariartuuteqartaraluartoq. Pilliuteqangaatsiarluni taama inissittoqarnera soorunami uagutsinnut pakatsinanngitsuunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aningaasanut inatsit amerlanerussuteqartunit akuerineqarnera nuannaarutigaa. Tassa soorunami nuanneqaaq partiit taama amerlatigisut tunuliaqutsermassuk. Tassa Inatsisartuni 90 procentiisa tamanna tunuliaqutserpaat. Ikinnerussuteqarluta naalakkersuineq pilersitsinikuuvugut soorunami naatsorsuutigisimanngilarput taama qaffasitsigissasoq procentinngorlugu, kisianni angusaq kusanaqaaq. Aningaasanut inatsit ulluinnatsinnut qanoq sunniuteqarnera eqqarsaatigivallaartanngilarput. Ulluinnarnimi pisiassatta qanoq akeqassaneri atuakkami aamma tassani aalajangersarneqartarput. Aningaasaqarnikkut imminut napatinneq. Inatsisartuni ilaasortat uku inuiaqatigiinnit qinigaallutik uani inersuarmi issiasuupput. Ukulu atuakkat tassa aningaasanut inatsisit taakku isumaqatigiissusiornerisigut ilusilersugaasarput. Pisiniarfinni pisiassat akii assersuutigeriartigit, maanimi pisiassat soorlu kaffit, tiit, mamakujuit allallu akitsuusersugaaneri nunatta karsianut iluanaarutigineqartarput. Pisisartullu pisiniaraangamik tamanna eqqarsaatigisarneraat Nuummi pisiniarfissuit ilaannut paasiniarparput. Una atuagaq suunersoq nalunngiliuk? Naluara. Eqqarsaatigineq ajorpara una akitsuutikujuit. Taamaallaat immaqa akikillisaagaangata pisisarpunga. Aappaagumut aningaasanut inatsimmi sukkunut, kaffinut, tiinut sukkulaatinullu nunatsinnut eqqussinermut akitsuutit 50 millionit koruunit nunatta karsianut isertitsissutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Juulleriartorneranilu sukkulaatit pisiniartartunit pisiarineqarluartarput. Ingerlalluarpoq. Ja. Tassami soorunami makku, soorlu makku ila juullimi malinnaartumik sipaallaqqissut niuernialereerpoq ila. Sapaassuimmi qallitillugit pisiniat alianaarsaarnissartik pingaartitarisarpaat akitsuutillu eqqarsaatigineqangaarneq ajoraluartut nunatta aningaasaqarneranut tapertaasartut ilagaat. Ukiumut ataasiarluta juullisiortarpugut. Ila nuannisartussaavugut amigaateqarluta. Aningaasanut inatsit ukiut tamaasa suliarineqartarpoq, partiillu akornanni isumaqatigiissutit anguniakkallu Inatsisartuni amerlanerussuteqartut akuersissutigisaat atuakkami tassani ilusilersorneqartarlutik. Namminersorlutik Oqartussani atorfimmut atatillugu biileqartitaanermut malittarisassat allanngortinneqartariaqarput, Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaat Nunatta Karsia 2017-imut naatsorsuutaanut oqaaseqaatimini taama allappoq. Orsernissamut kortip naalakkersuisuusimasumut Doris J. Jensenimut tunniunneqartup Angassatip orsernissaanut 2017-imi atorneqarsimanerata kingunerisaanik taama nalunaaruteqartoqarpoq. Naalakkersuisut atorfimmut atatillugu biileqartitaanerannut tamatumunngalu atatillugu biilimik allamut atukkiussisinnaanermut erseqqissunik ullumikkut malittarisassaqannginnera ataatsimiititaliap oqaaseqaataani aamma atuarneqarsinnaavoq. Atorfimmut atatillugu biileqartitaanermi aningaasartuutissanut killeqartitsisoqannginnera ataatsimiititaliamit aamma uparuarneqarpoq. Tamannalu allanngortinneqartariaqarpoq biilimik orsernissamullu kortimik siunissami atornerluisoqannginnissaa qulakkeerumallugu. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq taama allappoq. Atorfimmut atatillugu biileqartitaanermut malittarisassat misissuiffiginiarlugit aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup siornatigut nalunaarutigaa. Malittarisassallu pisortat aningaasaataannik sipaarniarnerunissaq anguniarlugu allanngortinneqarnissaat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit naatsorsuutigineqarpoq. 2018-imi ukiup sisamararterutaasa pingajuanni takornariat ikilisimasut Visit Greenland nalunaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaanni nunani allamiut unnuineri aamma unnuisarfinni unnuisut 2018-imi ukiup sisamararterutaata pingajuanni ukiuni pingasuni qaffariartorsimallutik ikileriarsimapput. Tassa ukiup sisamararterutaasa pingajuanni 2018-imi nunani allamiut unnuinerannut 11 procentinik ikileriarput, nunanillu allanit tikeraartut 10,6 procentinik ikileriarlutik. Kisitsisit pineqartut allaaneroratarsinnaaneri Visit Greenlandimit eqqumaffigeqquneqarpoq. Matumani Tunumi unnuisut ilaat suminngaanneerneri nalunaarsorneqarsimanngimmata. Kangerlussuarmi, Narsarsuarmi Kulusummilu akikinnerusumik innaallagigaqalissaaq. Innaallagissamut imermullu akinik naligiissitsineq januaarip aallaqqaataani atulerpat nunaqarfiit mittarfeqarfiusut pingasut ilaatinneqalissasut Inatsisartut ullumi aalajangerpaat. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Tassami ukioq manna innaallagissamut imermullu akinik naligiissitsineq Kangerlussuarmut, Narsarsuarmut Kulusummullu atuutsinneqanngilaq. Tamatumalu kingunerisimavaa innaallagigaq nunaqarfinni pingasuni taaneqartuni akisunerusoq imerlu Narsarsuarmi Kulusummilu akisunerulluni. Maannali tassa innaallagissamut imermullu naligiissitsineq nunaqarfinnut taakkununnga atuutsinneqalertussanngorpoq. Nunatsinni qimmit qimuttut 25 procentiisa akiuussutissalerneqarsimanerat sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaraarput. Tamannali eqqortuunngeriataarsinnaavoq. KNR-imiit misissuereerluta taama paasisaqarpugut. Nunatsinni qimmit qimuttuni 15.000-it missaanniittuni taamaallaat 25 procentii qimmit nappaataannik napparsimalersinnaanermut eqqortumik akiuussutissalerneqarsimapput. Oran. Tamanna aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup Nikkulaat Jeremiassenip, Inatsisartuni ilaasortamut, Inuit Ataqatigiinneersumut Sofia Geislerimut, paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut sapaatip akunnerata siuliani akissuteqaataani erserpoq. Tamannalu Sofia Geislerip tallimanngornermi isumaliornartoqartippaa. Qimmit taama nipituuliutigitigalugit, oqaluuseritigalugit, aammalu pingaaruteqartiginerat isumaqatigiissutigalutigu akiuussutissamik kapineqarsimasoq taama ikitsiginera paasillugu assut isumaliornartorujussuuvoq. Maannali paasissutissat aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumit Inatsisartumut ilaasortamut tunniunneqarsimasut eqqorpallaarunanngitsoq paasinarsivoq. Katassimavaat. Naalakkersuisoqarfimmiimmi ilaatigut KNR-imut paasissutissiissutigineqarpoq Qeqqata Kommuniani qimminut qimuttunut akiuussutissanik kapisisoqarsimanngitsoq. Aamma taanna tamatut malunniit. Qeqqata Kommunianiilli KNR-imut ilisimatitsissutigineqarpoq Qeqqata Kommuniani qimminut qimuttunut 1049-usunut 2018-ip ingerlanerani katillugu 1157-eriarluni perlornermut aamma qimmit nappaataannut akiuussutissaliisoqarsimasoq. Taamaakkaluartorli mikrochippi tassa qarasaasiakkut malinnaaffigineqarsinnaavoq kia qimmerineraa taava paasineqassooq. Qeqqata Kommunianit qimmit pillugit paasissutissanik katersiviit qimminut ikkunneqartartut, tassa chippit, qimminut suli ikkussuunneqarsimanngillat. Taava qarasaasiamut iserutta Kasper qimmerigaa paasisinnaavarput. Tamannalu Qeqqata Kommuniani qimminik nakkutilliisut allanik suliassaqartarnerminni piffissakilliortarnerannit patsiseqartinneqarpoq. Taava tullinnguussavarput akiuussutissamik kapinissaa. Kisitsisillu KNR-imit Qeqqata Kommunianit pissarsiarisagut pillugit Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoq Nikkulaat Jeremiassen ima oqaasertaliivoq. Tassa ukua kommunit pisussaaffigivaat namminneerlutik paasissutissanik immersuissallutik uatsinnukartussanik, taakkulu immersugaat, najoqqutaralugit taakku paasissutissat pivagut. Qeqqata Kommunianit qimmit pillugit paasissutissanik katersiviit qimminut ikkunneqartartut, tassa chippit, decembarip qaammataaniit februaarip qaammataa ilanngullugu ikkussuunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Qimaasut 500 missaanniittut Mexicokkoorlutik USA-mut iserniarsaripput. Qimaasulli kassimik qulliliornartumik qunusaaruserluni politiinniit qimagutinniarneqartut nutaarsiassaqartitsiviup AP-p oqaluttuaraa. Killeqarfillu ippassaq matuneqarpoq. Qimaasut sunaluunniit aqqutaasinnaasoq atorlugu utertinniarneqartariaqartut USA-mullu isertinneqarnavianngitsut nunap præsidentiata Twitterimi allaatigaa. Qarmarsualiortoqarnissaa siusinnerusukkut eqqaasarnikuusani aamma ilanngullugu allappaa kongressilu aningaasaliisariaqartoq piumasaralugu. Ilinniagartuaq Tuluit Nunaanneersoq Matthew Hitz De Forenede Arabiske Emiraterit Nunaanni kilitsissiatut sulisimasutut inuuninni naallugu sapaatip akunnerata siuliani parnaarussassanngorsarneqartoq pillagaajunnaarsitaasussanngorpoq. Matthew Hitzip paasiniaasartuni siuttuunerminik nassueruteqarluni oqaaseqarnera videoliarineqarsimasoq pillagaajunnaarsitaanissaata saqqummiutinnginnerani tusagassiortunut takutinneqarpoq. Tamannali Tuluit Nunanut allanut ministeriata Jeremy Huntip eqqortuunnginnerarpaa. New Zealandip qeqertaasa ilaanni Stewart Islandimi niisarnat 145 sissamut majorassimasut pisuttuartumiit siumorneqarput. Siumuisup apuunnerata kinguninngua niisarnat 75 toqorarsimapput, sinnerilu imaanukarteqqeriarnissaat ajornakusoormat uumaannarnissaallu nalorninarmat toquinnarneqartariaqarsimasut oqartussat nalunaarutigaat. Niisarnat suna pissutigalugu majorassimanersut ilisimaneqanngilaq. Taamaattoq siaruarsimallutik majorassimanerat oqartussat misissuititaasa maluginiarpaat. For them to be so spread out along the beach is quite unique. Siaruassimaqalutik majorassimanerat immikkuullarippoq. Majorassimatillutik nalinginnaasumik imminnut qanittuaraasarput katersuussimasarlutilluunniit. Kronprinsparrets sociale pris 2018 går til Foreningen Grønlandske Børn. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat kunngissap nuliatalu suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiuttagaanik 500.000 koruuninik aningaasartalimmik arfininngormat nersornaaserneqarpoq. Tamanna peqatigiiffiup Nuummi qitiusumik allaffeqarfianeersut nuannaarutigeqaat. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa allaffeqarfianeersut Qaqortumi meeqqanut sullissisunut suliniutigisaminnut suleqatissarsiutigalutik pikkorissartitseqqammerput. Sulisuulluni taavalu ukiumissutsiminni sulisugut immaqaluunniit siulersuisugut taakkua assut nuannaarutigeqaat aamma uagut tulluusimaaruteqarput nersornaammik tunisilluta. Tillykke med prisen. Danmarkip naalagaaffiani suliniuteqarluarsimasunut kunngissap nuliatalu Aningaaseriviit P-Gruppen suleqatigalugu aningaasaateqarfiat suliniuteqarluarsimasunut ukiumoortumik nersornaasiisarpoq. Inunnik isumaginninnermi suliniuteqarluarsimasutut peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat Aalborg Kulturcenterimi nersornaaserneqarmata DR-ip toqqaannartumik aallakaatippaa. Peqatigiiffiup generalsekretæria Puk Dreiby oqalugiaataa kalaallisuunngortinneqarpoq. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaanni ullut tamaasa meeqqat kalaallit, Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu ajornartorsiutit imaannaanngitsut qanimut inooqatigigaat naapittarpagut. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa allaffeqarfimmiuisa nersornaaserneqarnertik nukissaminnik nutaanik aallerfigalugu misigisimapput. Soorunami nukissanik tuniseqqittutut misiginarpoq. Akuerineqartutut soorlu misiginaqaaq aamma kunngikkunni malugineqarpugut aamma suliniutigut annertuut taakkua soorlu maluginiarsimagakkit nunatsilerit. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa suliniutaat ukiorpaaluit ingerlanerani ingerlanneqartarput. Soorlu sapiik eqqarsaatigissagutsigu ukiut qulit taanna missaani ingerlannikuuarput. Taavalu ingerlatiinnassallugu. Naammassinavianngilaq meeqqat tamarmik 9. 10. klassertartussaammata. Nersornaat 500.000 koruuninik aningaasartaqarami taakkua atorfissaqassaqisut peqatigiiffiup allaffeqarfiani pisortaasup naatsorsuutigaa. Suliniutit aallartissagutsigit naatsorsuutigisarparput ukiorpassuit atassasut. Taamaammat aamma ukua aningaasarpassuit tunniunneqartut siulersuisut sammeqqaassavaat sunaana suliniutigissagipput tulliani aallartisarsinnaallugulu taakku aningaasat ikiortigalugit. Ataaserli qularutigineqanngilaq. Soorunami suliniutitsinnut meeqqanut piginnaasaanut pisinnaatitaaffianut sullitatsinnut atorneqarumaarput. Uuma allattorsimarpit. Ja. Meeqqat atuarfiini angusarissaarnerunissaq anguniarlugu suliniut Sapiik peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa massakkut ingerlappaat. Kiisalu meeqqat atugarliuteqartut inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqarsimagaangata meeqqat inersimasumik ikorfartorteqarnissaat aqqutissiuunniarlugu suleqatissarsiortoqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, unnussiorluarisi.